Governu aprova promosaun exesionál ba militár sira husi F-FDTL. Governu liuhusi enkontru Konsellu Ministru iha kuarta ne'e aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministru Defeza Donaciano do Rosário Gomes kona-ba promosaun exesionál ba militár sira husi FALINTIL F-FDTL. Diploma ne'e ho intensaun atu dispensa rekizitu sira lisensiatura nian atu tama iha kategoria ofisiál no grau bacharel ka ensinu sekundáriu ne'ebé komplementa ho formasaun militár atu tama iha kategoria sarjentu. Desizaun ne'e ho objetivu atu rekoñese no asegura progresaun karreira husi militár sira ne'ebé tama ona molok Estatutu Militár tinan 2014 nian tama iha vigór, hodi salvaguarda espetativa lejítima sira ne'ebé kria ona. Diploma ne'e sei prodús efeitu hahú iha loron 1 fulan Janeiru tinan 2025. Aleinde ne'e, aprova mós projetu rezolusaun governu kona-ba estratéjia apoiu umanitáriu no emerjénsia nian. Estratéjia ne'e promove orientasaun no liña asaun inovadora ne'ebé ho objetivu atu otimiza kapasidade no prontidaun Forsa Armada nian hodi garante resposta rápida, efikás no efisiente kona-ba nesesidade populasaun sira ne'ebé afeta husi situasaun umanitária no emerjénsia. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.